Amigos, ¿qué onda? ¿Cómo están? Bienvenidos a un nuevo video. Y pues bueno, en el video de hoy vamos a desarmar esta 250Z. El problema que trae esta moto es que trae un zumbido, cuando casi como un juguete de fricción de esos eléctricos. Tú al soldar clutch va como que chillando, rozando. Es un zumbido muy en especial. Parece, les digo, como carro de control remoto, de fricción, literalmente. Se escucha más que nada cuando vas despegando, y ya en alta lo hace un poquito más. No está bien, no es, digamos que es algo normal, porque sí lo hacen, pero o sea, mínimo. Pero esta moto sí ya lo empezaba a hacer. Yo desde el principio diagnostiqué que es la caja, porque casi siempre es la caja. Valeros, este buje, la caja, valero de allá, valero de acá, o algo relacionado con el clutch. Por este lado, ya checamos lo que fue el clutch. Y al parecer la campana también está dañada. Pero si se dan cuenta, miren, voy a mover la caja. Chequen, y no sé si la alcancen a notar cómo tiene este juego, miren. Guache, cómo tiene este juego. Entonces este juego viene directamente del otro lado de allá. Quién sabe por qué se haya dañado, pero casi, pues falta de lubricación de aceite, sobrecalentamiento, aceite corriente, pues entre cosas. Lo que vamos a estar haciendo, ya que diagnosticamos que es valeros o la caja posiblemente, vamos a bajar lo que es el motor. Vamos a armar todo esto para bajar el motor y poder checarla bien a detalle. Ya que bajamos el motor, vamos a empezar a desarmar lo que es toda la parte de aquí, a checar la parte de arriba. Ahora aquí nos damos cuenta que como que sí fuga aceite tantito aquí. Chéquenle. Creo que nada más de ese lado. Ajá. Acá fuga aceite del retén, también poquito. Pero bueno, entonces vamos a empezar a desarmar. Tenemos que desarmar literalmente todo el motor para checar eso. Más posible que sea valeros de caja y posiblemente el buje. Pero luego ya una vez destapando, ya les voy a enseñar ya que quede todo destapado. Bueno, miren, ya destapamos lo que fue Macam, ya quitamos el tensor. Recuerden poner a tiempo, retirar el tensor, porque si no, pues se nos va a ver, se nos va a hacer un despapaya aquí. Vamos a retirar lo que es el árbol de levas. Así, mira, se lo retiramos, ahí así. A ver. Ahí así, miren. Ese motor no sé si ya ha sido destapado, pero por si no, pues somos los primeros. Porque si estaba bien pinche apretado y ya tenía silicona arriba. Ajá. No tiene rebabita. ¿Saben de qué estoy notando? Bueno, ¿saben qué? Siento que por ahí algo. Ojalá, y digo ojalá, no se haya madreado parte del cárter, porque ya saben que cuando se madrea el valero de allá, y de hecho valero es de agujas. Ese valero es bueno, no recuerdo si es de agujas. Sí, bueno, casi siempre son de agujas. Pero cuando se madrea ese valero, empieza a desgastar lo que es la parte del cárter y la parte del eje. Entonces, pues ojalá y no se haya madreado, pues no se va a tener que. A ver qué chingado se le hace. Pues sí, porque si se madrió, pues ya valió chetos el cárter. Listo, bien, ya retiramos lo que fue la parte del estator. Vamos a sacar ahora de la tapa de este lado. También ya tenemos bomba. Ah, la bomba no. Bueno, eso no es necesario. El tornillo de estrella, de cambios, todo ya. Ya más vamos a abrir esta parte de aquí. Ya les enseño ahorita cuál van a ser los daños. Les digo, roguemos que no se haya dañado parte del cárter. Porque también se dañó la caja, también va a salir un poquito carito. Porque también se le tiene que meter original. Genérica, la neta, no recomiendo meter genérica. Ya en caso de, bueno, depende mucho de su presupuesto, de ahora sí que de cada persona. Pero si puedes meter siempre original, mete original para que a largo plazo no tengas problemas. Bueno, miren, ya terminamos, ay cabrón, de desarmar. Nuestro diagnóstico es caja completa. Una. ¿Dónde está el buje? Aquí está, miren. Si se dan cuenta, este bujecito casi siempre se lo lleva primero. ¿Ok? Ahora deja prender la luz, el flash. Watchen. Está un poco desgastado, o sea, tiene un juego hacia los lados, ¿ok? Una, eso. Y la otra, la caja, que digamos así, cascada. Está, miren, watchen. Watchen, ahí se ve que anduvo jugando algo o agarrando algo mal por ahí.
Pero guachen, los engranes están cascados. Y la parte de acá abajo, tantito está remarcado. Miren, guachen. Es muy poquito. El valero de acá abajo parece que no está. Pues parece que está en buen estado. Pero yo creo que se lo vamos a reemplazar también. Si se dan cuenta, miren, el aceite tiene rebaba. No sé si alcanzan a ver, ahí brilloso, miren. Eso brillosito que es rebaba. Entonces por ahí algo ya anda por ahí, algo se anda desgastando. Chequen, rebabita, el aceite brillosito. Vamos a reemplazar, yo creo que valeros de caja, yo creo que todos. Va a ser 1, 2, 3. Van a ser 3. Y el de acá, a ver. Yo creo que vamos a reemplazar todos. Ya para sacarse sí, de fallas, más que nada. Y la caja se va a reemplazar más que nada porque ya están cascados los engranes. Y está marcado acá y valero de acá. Y luego el buje, me parece que no lo venden suelto. Entonces vamos a reemplazar todo.